Hnub no yog hnub vas thib 14 lub 12 hlis tas rau hnub no na, lub hli 12 hlis tas rau hnub no lawm. Lawv noj peb caug xyoo tshiab 2021 los txog rau hnub no, tawm lub xyoo 2021 lawm. Ces lawv lwm sub na, lawv lwm sub hmo no, lawv lwm sub ces kuv tuaj thaij lawv lwm sub na. Kuv tuaj thaij lawv lwm sub. Cov ntawm no yog Hmoob xeem Thoj, Hmoob dab tsi los muaj txhij muaj txhua na cov no. Lwm sub. Lawv lwm sub no ces lawv lwm sub xyoo tshiab xyoo no na, 2021. Lawv tuaj lwm sub xyoo tshiab no ces xyoo 2021, xyoo tshiab 2021. Lawv lwm sub. Cov no Hmoob Thoj los muaj, Hmoob Vwj los muaj, Hmoob tsi los muaj na, cov no ntau xeem Hmoob, cov Hmoob Thoj coob os. Thoj coob xwb. Thoj Hmoob Lauj tsawg, Thoj yog cov coob tshaj plaws na. Qhov no yog nyob rau peb lub zos Khoom Kham, zos Khoom Kham, rau zos Khoom Kham, thib 14 lub 12 hlis tag rau hnub no ces lawv lwm sub taub hau. Lawv lwm taub hau peb caug xyoo 2021, 2021 los txog rau hnub no lawm na. Ntsuj hli tas rau hmo no, kev phem kev tsis zoo kev tsab kev qias, kev nyuj kev tswv kev dab kev npog, hnub no kuv muab zoo mus rau hnub zoo, zoo mus rau hli kawg tas. Hnub no yuav tshawb 1020 leej, 120 tus, Ua ntej luab. Es kuv twb muab tsho rau lawv nqa os. Kuv thaij duab. Es kuv muab tsho rau lawv nqa, kuv thaij duab, kuv thaij duab. Thaij tuaj. Peb lwm xub, lawv lwm xub yuav tag. Lawv los thim rov los npaj no lawm ces tas lawm na. Tas lawm, lwm xub los xaus li no. Lwm xub tas no, lawv lwm xub tas. Zaj ywg zaj qho, caw yaj pum hiav txwv, ntuj qw teb tag, cov av tas Hmoob los rau tom txog teb los, hnub no peb tsis yuav lub ntuj phom, tej av nyob hauv no ntawm av phom, hnub no peb tsis yuav peb cov me nyuam neeg, hnub no peb tej vij tej txiv no, nrog cov mob cov ntsaj, saib cov mus tus tus tsim, tso mus rau, tso rau rau hnub coo, tso rau rau tus zaj zaj qho, cov lawm tuaj. Lwm xub los yuav xaus na. Los cov koj cov yawg qai tug koj huv, koj mus lwm vij lwm tug thiaj huv, koj koj mus koj tug yawg qai tug koj diav, koj mus paub ntuj txias, koj mus lwm vij lwm tug thiaj li tiav. Koj rau too rau hnub rau Sau ntawv mus zaj qhov kuv tus, sau ntawv mus rau zaj qhov, rau yaj kum hiav txwv Hmoob tsoom tsoom tawm, nrog rau mus. Ces kuv coj nej mus saib, kuv yuav tso nej saib tias peb cov Hmoob Thoj lwm xub los tas li no na, los tas xaus li no. Tsov yuav nkag mus rau lawv lub tsev mus ntxuav tes ntxuav kev phem kev tsis zoo nyob rau hauv los muaj tag na. Cov los pem tsev los muaj tag ces kuv ntsib nej li no. Mas thaij dua lwm qhov tshiab los yog Hmoob noj peb caug rau tag kis, coj nej mus saib rau qhov tshiab rau tag kis os na. Lub xyoo no txog lub xyoo tshiab no, lub xyoo no kuv tsis muaj txiv lawm, kuv tu siab kawg xwb. Ib xyoo tshiab kuv txiv tau tso peb sawv daws tseg lawm, kuv lam thaij rau peb txhua tus txhua tus saib xwb. Los kuv kuj tu siab hais tias lub xyoo no kuv tsis muaj txiv na. Ces kuv noj peb caug los kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv, kuv lam tuaj thaij rau nej txhua tus sawv daws tau saib nyob rau lub xyoo 2021 no. Es mam sib ntsib dua. Hnub no yog vas thib 15 na, lub 12 hlis, lub xyoo 2021 na, lub tsiab peb caug, tsis muaj leej twg pom pob na, me nyuam yaus tuaj ua si thiab cov neeg tuaj ua tab laj xwb, tsis muaj neeg pom pob rau npaum no li na. Lawv tuaj ua tab laj li no xwb, tsis muaj neeg pom pob rau qhov tsis muaj hoob tuaj ces lawv thaij lawv cov tab laj thiab cov neeg tuaj ua si, me nyuam yaus thiab cov laus xwb, tsis muaj cov hluas tuaj pom pob, tsis muaj ntxhais hluas nkauj tuaj pom pob. Tuaj ua si ua si no tsis zoo li peb Hmoob thaum ub lawm nws txawm, peb pheej thaum ub lawm txhooj no ces lawv tsis pom pob, lawv tsuas tuaj ua si tuaj dhia ua si xwb. Cov laus lam tuaj ncig ua si xwb na, tsis muaj neeg tuaj pom pob. Nyob rau hnub thib ib yog thib 15 no no na. Tag kis seb kuv mam li thaij seb. Tag kis mam tuaj rau hnub thib ob ntawd seb puas muaj neeg pom pob mam thaij txuam qhov no rau nej saib, mam thaij rau tso rau nej.